Halo, selamat siang pemirsa. Kembali lagi bersama saya, Aprilia. Pada siang hari ini, kita akan membahas momen bersejarah yang baru saja berlangsung di jantung ibu kota kita. Jumat 1 Mei 2026, peringatan Hari Buruh Internasional atau yang kita sebut dengan May Day. Terasa sangat berbeda dari tahun-tahun sebelumnya. Jika biasanya kawasan depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia menjadi titik pusat aksi penyampaian aspirasi, tahun ini puluhan ribu buruh memadati kawasan Monumen Nasional atau yang kita sebut dengan Monas. Mengapa lokasi ini dipilih? Kehadiran Presiden Republik Indonesia, Bapak Prabowo Subianto secara langsung di tengah puluhan ribu buruh menjadi jawaban utama. Keputusan strategis untuk mengalihkan lokasi aksi ini tidak terjadi begitu saja. Hal ini merupakan tindak lanjut dari pertemuan intensif antara Presiden dengan perwakilan Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI pada 28 April 2026 lalu. Kehadiran kepala negara di tengah masa buruh ini dipandang sebagai sinyal kuat bahwa pemerintah ingin merespon aspirasi pekerja secara langsung, tanpa jarak, dan lebih komunikatif. Dalam forum ini, poin-poin krusial yang menjadi perhatian utama serikat pekerja dikemukakan secara terbuka. Dialog ini mencakup isu kesejahteraan pekerja, kepastian perlindungan hukum, hingga iklim industri yang diharapkan semakin harmonis. Pemerintah menekankan komitmennya untuk menciptakan kebijakan yang berimbang, di mana hak-hak pekerja terjaga, namun produktivitas industri tetap terjaga demi keberlangsungan ekonomi nasional. Ini adalah bentuk komitmen pemerintah dalam merespon langsung tantangan yang dihadapi kaum buruh saat ini di Indonesia. Peringatan May Day tahun 2026 ini berlangsung dengan pendekatan yang lebih kolaboratif, berbeda dengan citra aksi unjuk rasa di masa lalu yang kerap diwarnai ketegangan. Perayaan kali ini lebih menekankan pada ruang dialog antara pekerja dan pemerintah. Langkah ini diharapkan dapat mengurangi potensi gesekan dan menciptakan ruang diskusi yang sehat, sehingga setiap keluhan pekerja dapat diterjemahkan menjadi kebijakan yang konkret di masa depan. Peristiwa ini menjadi catatan penting dalam perjalanan hubungan industrial di Indonesia. Semoga momentum May Day tahun 2026 ini bukan sekedar seremoni tahunan, melainkan awal dari perubahan nyata dalam meningkatkan kesejahteraan para pekerja di tanah air. Saya Aprilia, sampai jumpa di berita selanjutnya.